Conta bij, Dr. Manchanda? Bon, Kotakubo. Bon, dank je. Nos saber papia over die MLS, die sikkelcel. Sí. Por contame kiko de sikkelcel? Ja, sikkelcel eta een malesa chronico. Okay. En eta een malesa die cellula cora, de rode bloedcel. Denos sanger nos ten differente cellula. Cellula cora, cellula blanco en bloedplaatjes, trombocyten. Okay. Sakita bon pa coagulación, pa stolling, pa sanger. Pero cellula más frequent denos sanger eta cellula cora. Normaal een cellula corata rond. En een tiki deukje met mij. Okay. Dus komen een donut. Het lijkt een beetje op een donut. Cu sikkelcel, cellula cora eta por bira een vorm die een luna. Okay. Dus asina, como Nina, roemang die nijntje tin. Dus cellula echt een vorm die een luna. En de zaak is daar porta een probleem. Pasombra denos adenan. Hopi cellula ta landa, eta nos circulación, eta bij natuur, nos organen. Sí, pa tu nos curpa. Pero ora adenata chiquitu en cu stress, cu kentura, cu un trigger, non pega. De cellula pega denos adenan. Okay. En saki por doen hopi inflammación denos adenan, hopi dolor. Dus vooral in de organen y denos vesu. Dus nos porten dolor di vesu. Okay. Saki daar een probleem was grandi di sikkelcel. Okay. Dus je hoort célula não kuta bira kuta plak riba outro, ta stroba é uma normal e ore di passa door di bo adernan. Sì, en bopo comprende è un problema grande, Sangata busca un altro cammino pa bij den oscurpa, pero op den localisatie, den area aqui, può doen een hoopje problemen denos organen of denos wezu. En nou ja, dus henden dan, cu sikkelcel, moet je dan cu sikkelcel port den hoopje dolo. En als nog por mira hoopje kos, nos mira un you, eta mira cu bon salu, eta hunga, eta hari, pero ora nanta malu. Dat in hoopje dolo, nata jora. En timbia nos ta pensa, oké, tiki dolo, tu man paracetamol, eta bij, tiki groeipijn, nos ta pensa, dolo di crece. Pero toch, eta echt een dolo hoopje grandi. Oké. Anto, con un gente por sa, que sea MS in sikkelcel of un gente por reconocer con otra persona in sikkelcel. Ja, het is difficil, per sombra nos no por mira den buitenkant, het is een probleem die den nos sanger. Pero toch, het is hoopje frequent en corsau tambe, casi 100 muchenan tin sikkelcelziekte, en más o menos 3, 4 adultos tin sikkelcelziekte. Het is een malesa chronico, een malesa di genetica, o aan nase kunne. En nog staat test toe baby dan, den corsau, of dan tin sikkelcel. Dus ora resultati sangta munsta sikkelcel, nostra jama majonan, pabisa, binseca dokter di mucha, pasombra boyu tin sikkelcel. Dus voor die baby kaba, is het een test standaard? Ja. Kuda wardo assim? Ja. Pa e maior dan tama sa voor die trempang, ku e baby tin sikkelcel. Ja. Okay. Pero timbia een baby nota nase den corsau, eta bini corsau, en timbia majonan nosa. En dan ta comincia cu een crisis die dolo di wesu, of sangrabau, nan portin, dus een mucha porta hopi bleek, wowoyel, ta importante pawak, en ja, sangrabau. En dan tin mas risico pahanya infecties. Dus ora moet je dan tin hopi bia kentura, nos nota compronder, eta importante pawak, sangra ta bon di su salu, of het in een malesa chronico. Okay. Anto lo qual não como mencionar maneira e bleek, e wowohel, etc. E sin anta comfort in gente grande também, in adulto nan também? Sí, tambe, ja. Okay. Dus nos tin mas adultos cu sikkelcelziekte den corsau. En un symptoom die sikkelcelziekte, dus ook dolor di wesu, dan tin pero tambe hopi sangrabau. Dus dan por bira hopi bleek, hopi cansa.
En WOL porta un teken di sickle cell. Porta outra coisa também, Yes. coisa de problema de higra, leverprobleem, dat doen também WOL. Pero também porta probleem sickle de cell. sickle cell of outro probleem com célula cora, de rode bloedcellen. Dus é importante para visitar dokter e ori para não por hasi e test não necessário para por o que está sucedendo. Sì, ora bonota comprende di con un adulto of un youth in WOL bij dokter. Dus die kun saka sanga pa check en nos sake por mostra sickle cell. Ok. Ja. Anto com of hene nan ku sickle cell por viva un vida normal também? Ja, danke Jos nan por. Ja. Okay. En ta pa mi ta importante non ta queda sigi cerca un dokter. Okay. Ita bisa tu mi mucha nan ku sickle cell pa bij dokter cada 3 luna. Okay. Gewoon pa check su desarrollo con nanta crece. Nanta hopi via malu of no. En mita duna remedie nan, eigenlijk vitamines. Tur mucha ku sickle cell tin foliumzuur. Foliumzuur ta un vitamine B. Okay. En et ayuda pa stimula cellula cora noble. Okay. Dus epor ayuda pa no bira hopi via malu. Tambe antibiotica mitaduna, pa sombra un yuku sickle cell ten mas risico pa un infection grandi. Okay. Dus te ainda ora non tabira 5 anni, na tu baby tin un tiki antibiotica tu dia. Ja, en nos tin outra remedie nan pa prevention nan tabira malu. Okay. Dus ora non tatuma su remedie tu dia moet je nan. En ora non bij dokter regular, dus cada 3 luna, pa check trucos. Nou, hopi bia, mitin moet je nan non tin keho. Dan tin nice. 2-3 anja sin keho, dan por hunga, dan por hasi sport, dan bij school, dan bira hopi slim, smart. Dus eta een bon futuro, oran dan kera siki cerca un dokter. Ok, dus jullie por wording maneja bom, basta nan queda cerca un dokter, anto bij tour nan afspraak nan cerca dokter também. Ja, sempre mi advies. Ok. Ja. Ando kiko te importante, of kiko mais importante para hene nan sa tocante di sickle cell. Nou, kiko mi abisa kaba, het een probleem die nos sanga. Dus nos no pomira den cara of de curpa, nantin, por ejemplo, nantin hopi dolor. En ora aiuta bisa, met in dolor di pia, Hopi hende por pensa, oké, tiki dolor di crescem, groeipijnen. En dat klopt, hopi moet je dan 10 groeipijnen en het bint erbij. Het erbij sumes, geen probleem. Pero ora nantin sickle cell, nantin hopi dolor. Dolor di wesu is echt bewezen dat de patiënt aan tabisa het dolor mas erg dat we kunnen ons voorstellen, hè? De botpijnen. Dus paracetamol not ayuda. Dan tinko tu ma paracetamol, dan tinko tu ma diclofenac, cataflam of ibuprofen, tramadol, dus dat is een roemang die morfine zelfs. Okay. En timbia nos ta moet je dan takera zeggen nos departamento pa morfine, pa edolom. Solamente morfine t'ayuda pa edolom. Okay. Timbia te necessario. En mit aspera tu hende den cursao tin een tiki begrip, tiki understanding, compression, die kon een yuku sickle cell, timbia te malu. Ora etabisa den school, meester juf, minota sintibon. Het is geen acteerwerk. Het nos tinko tu ma serio. Okay. Dat liegen ze niet. Ja. Nee. Oké. Well, dank je Dr. Manshande. En die informatie dat we hopi valioso. Dank je.